Salut à tous, c'est Mevi Viola, ancien étudiant du campus et aujourd'hui je suis champion d'Europe Supermotard. Et aujourd'hui je vais vous montrer mon cuir et vous l'expliquer un petit peu en détail. Alors là on part directement avec des bottes, donc là c'est des bottes de vitesse, c'est rigide, ça permet de tenir la cheville et d'avoir un peu de solidité. Après on a les sliders, donc pour mettre de l'angle on se pose dessus, hein. Ça permet de poser le slider sur le bitume. Après voilà on a des petites coques avec des petites protections au niveau des genoux. Là pareil sur la cuisse on ne dirait pas mais j'ai une petite protection là comme ça. Là on a rien, c'est vide, pareil la cuisse. Là après on a un plastron que je peux vous montrer directement. Voilà, après on a pareil, on a des sliders intégrés sur les coudes en cas de chute ou pour poser le coude à la Marquez. Hop sur les épaules, protection pareil en métal si tu veux tomber avec des coques à l'intérieur. Donc voilà.